Dzień dobry, 16 lutego. Dzisiaj w energii dnia mamy rycerza buław, który zaprasza, abyśmy podążali za przygodą swojego życia z pasją i zdobytą wiedzą. Przypomina, że piękno i brzydota, jak spontaniczność i impulsywność, jak dzień i noc są nierozłączne. I wszystko, co robimy, służy wzbogaceniu naszego doświadczenia. Więc dziś przyglądajmy się, do czego jesteśmy zapraszani, aby przekroczyć to, na co nie mieliśmy wcześniej odwagi. Zapraszam Was na energię dnia, na kanał Jolki czy Dobre Światy, gdzie znajdziecie link w opisie wraz z opisem karty. Do usłyszenia.